Efallai bod un o'n swyddogion achos addasrwydd i ymarfer wedi gofyn i chi fod yn dyst mewn un o'n hymchwiliadau, ac efallai ei bod wedi gofyn i chi ddod i'w randawiad i siarad â phanel. Gallech fod yn gyflogwr, yn gydweithiwr i'r person sy'n destun ymchwiliad, neu'n aelod o deulu rhywun sy'n defnyddio gofal a chymorth. Un swyddogion achos sy'n reoli'r ymchwiliad, ni allan siarad â chi am yr ymchwiliad, ond gallad siarad â chi am eich tystiolaeth, a beth fydd yn digwydd nesaf yn yr ymchwiliad. Rydym yn gwybod y gall bod yn dyst eich rhoi o dan straen. Efallai na fyddwch yn siŵr beth i'w ddweud, na sut bydd hyn yn effeithio ar eich perthynas bersonol a'r person rydyn ni'n ymchwilio iddo. Rydym yn deall y gall hyn beri gofid i chi, a mae'n siŵr eich bod chi'n cael amser anodd, felly efallai y byddwch yn teimlo bod angen i chi siarad â rywun annibynnol yn gyfrinachol am sut rydych yn teimlo. Gallwch siarad â gwasanaeth annibynnol a allai cymorth emosiynol cyfrinachol i chi, neu gymorth a chyngor ymarferol. Daw'r cyngor gan dîm sydd wedi hyfforddi'n arbennig gan Victim Support. Mae galwadau'r gwasanaeth yn rhad ac am ddim. Os hoffech help mewn unrhyw iaith, bydd y gwasanaeth yn trefnu ac yn talu am gyfieithydd i helpu. Gallwch ffonio unrhyw bryd yn ystod y broses am unrhyw beth sy'n eich poeni chi am yr ymchwiliad. Gallwch ofyn am help a chyngor neu siarad am eich teimladau. Pan fydd yr ymchwiliad wedi dod i ben, gall y gwasanaeth eich helpu i symud ymlaen. Ni fyddant yn gwybod dim am eich achos, oni bai eich bod chi'n dweud wrthynt. Nid oes rhaid i chi roi eich enw ac unrhyw wybodaeth os nad ydych am wneud. Ni fyddant yn rhannu eich gwybodaeth oni bai eich bod yn bersonol yn gofyn iddynt wneud. Gallwch gysylltu â'r gwasanaeth trwy ffonio 08 18 196 86 38. Mae ar gael rhwng 8 y bore a 6 yr hwyr, dydd Llun i ddydd Gwener. Neu drwy e-bostio socialcarewales@victimsupport.org.uk sydd ar gael rhwng 8 y bore a 6 yr hwyr, dydd Llun i ddydd Gwener. I gael rhagor o wybodaeth, ewch i'n gwefan. Gobeithio bod y fideo yma wedi bod yn ddefnyddiol i chi. Hwyl fawr!